BA Semester 6 Kokborok Major Paper 15 Kokborok Novel 2 Oro tumuno nai naikai Unit 1, 2, 3, 4 Kothomayung Thaibri Nugui Mano Tongthai Naitugui Semlal Deborma Manakni Pohor Kunjo Bihari Deborma Langmani Rukungo Sunil Deborma Lokhopoti Sephali Deborma Hanai Oroni Bising Unit 1 Nugui Mano Tongthai Naitugui Mungui Kothomayung Obo Semlal Deborma by Sijak Kaisa Kokborok Kothomayung Aboni Sekang Tumungno Kursana Thangka Hangkai Kokborok Kokrubayo Semlal Debormani Sinimung Simungni Khotolo Boni Berem Kusugo Bo 1951 Ingrezi Bisini 2nd November Bisalgor Bekaksteni Rongomala Kamiwo Asayu Bo Kokborok Bai Koklo Bosiyo Koktang Bosiyo Kothoma Besa Bosiyo Tai Kothomayung Bosiyo Boni Sijak Puila Kothomayung Abo Hangkai Khong 1996 Bisiwo Bijab Klayoi Karijaka Tai Bini O Tongthai Naitugui Kothomayung Obo Kheboni Ulnoi Yakheba Boni 2nd number Kothomayung Bobini O Kothomayung no 2007 Bisiwo ba 2007 Bisiwo Srikha Tumungno Ungko Noreshchandra Deborma bai Sijak Kokborok Basa Sahitir Kromo Bikas O Bijab Thangnai January 2010 Bisiwo Nobosondana Prokashoni bai Sapogoi Karijago O Bijabni 126 Peso Naikya Hangkai Oro Nugui Mano Tongthai Naitugui Kothomayung Nutui Kokwanji bai Kisisa Oro Sijak Nugui Mano 2007 Bisiwo O Tongthai Naitugui Kothomayung Sijago Tai O Kothomayungni Kokno Tumung Khursana Thangka Hangkai Oro Lama Mungui Kogrubai Bulayo Sekango Karijaka 1987 Bisini January Talni Simi 1992 Bisini December Tal Zora Abo Kisa Klayoi Sapogoi A Kogrubai Bulayo Karijaka Semlal Debormani O Kothomayung no Oborokno जों Muitu Khlainani Belekhaino Nango Muitu Narakna Nangano Semlal Deborma bai Sijak Kothomayungni Bisingo Bini Obos Ulnoi Kaisa Kai Puilani Abo Khong Te Kaisa Hangkai Tongthai Naitugui Tai Bini O Seimung O Tongthai Naitugui Abo O Hani Tongthai Gri Srai Rokno Yafari O Bijapno Sijakha Tai Semlal Deborma 2017 Angkisa mana nyai Bo 2017 February 21 tarigo Bo O Naithok Sengsarno Yakarkha Tai Seng Saimano Bini O Kothomayung Bisingtui Kabangma Wansukmung Jorano Ruksawi Tongkorno Ruksawi Kabangma Sijak Sini Hoda Hukumu Sini Kabangma Gedaljak Gothomung Ruksawi Kaya Wansukmung Kutugriwi Sijak Bini O Kothomayung no Tumungno Kaham Kinai Naikhe Oro Nugui Mano O Hasakawo Mapakri Abo Hai Serai Rok Tongo Tik Abo Haino Kothomayung Wakirai Mungui Serai Koroksa
bini no ruksawi ni oro seijago kothoma yungo ma phakgwrwi tongthai ha maya karmani tai jogai mungwi khoroksa bini kheto ha panthor kwbangma tongwibo bo teibo monokna musungjakmani eba khaiba sekmani rok sini hodani kwbangma abo hai kebengmung nukjakmani rok o kothoma yungo nugui mano.